Gebyar Dunia Lawak. Gebyar Dunia Lawak tentu sponsorir oleh tim pelawak kami, di antaranya Cak Ajis, Cak Wahab pun tak ketinggalan bintang tamu kami. Siapakah dia? Neng Mini Yana, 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 Yana. Janganlah Anda ketawa sebelum Anda terlena di hadapan dia. Yuk kita simak siapa dia. Dia, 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 dia. Cek, dua. Dua. Tiga. Empat. Kok lanying. Èberri' lèma' tambah lanying. Lima. Alhamdulillah, malem mangkèn termasuk malam yang terakhir, malam kedua. Èdukung sarengngan ca-kanca, terutama Bapak Kepala Desa èngghi ka'ènto yang terhormat Bapak Nitrum. Jhughânan Saipul Bet èngghi ka'ènto sebagai Big Boss Juragan, ka'ènto Bapak Surya. Surya. Dhâddhi hiburna èparèngè Surya Family. Dhâddhi padâ èkala'. Family nèka satarètanan, Surya nèka nyaman dhibi'. Laèn bân kaulâ. Mon nèka tèkos tongtong. Duh, malem kedua paya saongghuna tarètan ta' èngghi, saongghuna ghi' ghellâ' terrosa mangkana ta' saè arembhâk sakanca'an. Ngèjhunga nè'-sakonè' dhigghâl masè perrat. Surya Family panèka pancèn aslina. Bapak Surya panèka jhârâghânna. Nèka, paya. Dhâddhi to'-malto'. Malasan kaulâ non panèka palèng ghi'na. Jhughân Neces anèka kecamatanna. Ngono-ngono, Ca', salaku dhewe. Asik. Ngariya'an neta'. Iyâ. Probolinggo nèka kabupatenna, Bapak Surya asli jhârâghânna. Tarèk, Cak Slamet. 17 Agustus panèka taon sè pon merdeka. Ngaropa'aghi Pak Tenggi panèka taon sè bersih. Ajara, ajara. Ra'yat Indonesia padâ ngibâr nosang mèra putih. Panèka tandhâna lambang sè soccè. Ayo. Matoro'a kaulâ Pak Tenggi, kaulâ matoro'a rèng molja. Ghibâ'aghi kèjhung kaulâ rèng molja. Ghibâ'aghi sè ghântheng kèjhung kaulâ sèdhâ. Bhunten kaulâ nyo'on amit. Bos Surya kaulâ nyo'on amit. Malem mangkèn nèka pon termasuk malem kaduwâ sè ghântheng. Kaulâ ta' ngerang panjhennengngan ajhârâghânna. Ternyata nèka buktèna rèng ghântheng. Nolongana mojhi, kaulâ nolongana mojhi, Pak. Kaulâ nolongana mojhi, mojhi. Parlona dhika malem mangkèn parèngana salamet. Jhâ' budi arè èparèngana lancar rejhekkèna. Èparèngana lancar. Arè-arè alalancor, tèkèr ghulung è kalama arèng ghântheng. Rè-karè kaulâ ta' èrè gondrong, ampon nèser. Mon burung dhikawè padâ remma'a, èsarèya dâ' emma. Mon soteng ngaca' èrè gondrong, yo, sè dâri Probolinggo. Mon orèng adhi' ghântheng, ca' èrè. Matoro'a kaulâ ghântheng, ma' ngibâ'aghi. Jhâ' mellèyan, Lè', règhâna konyi'. Mon paona dhika ma' larang-larang. Mon paona dhika ma' larang-larang. Jhâ' sè larang-larang. Jhâ' ngibâ'ân dhika paraban kènè', rèng ghântheng paraban kènè'. Ca'na Islam panjhennengngan pon bânnè mahram, panèka haram, Pak Tenggi. Pak Tenggi nètro orèng sè ghântheng. Ampon cokop, Cak Salamet gendhingngèpon. Terus. Asik. Dangdut nèka endâ saè, tarètan. Èng padhâng ri-bâri saè, napa polè kol 12 malem. Laonan bhâi, Cak Salamet, nyabâ' pegghâ'. Hei. Kaulâ andi' carèta drama kaset. Carètana Mat Seri, ma' nènè' apèlèt. Orèng towa tengkong, mon aghellâ' kèk-ngalèkèk. Jârèya tongghâl ghuruna, Kèyaè Rampah Mayit. Nènè' apèlèt pancèn orèng siluman. Lamon tangghâl 14 èkaghâbây kasempadhân nyarè prabân raddhin yu èkaghâbây korban. Èkala' dârâna rèya kaangghuy kakowadhân. Nènè' pèlèt nèka orèng sè jantan. Ennengnga è dhunnya persilatan, andi' tongket saktè yu sè acèthak macan. Mènangka ghuruna Ali Patayan. Jhughân bulâ ta' katèngghâlân, masèna orèng Tegal Siwalan padâ andi' kadhi kasajâ'ân. Tongket bulâ pèndhâ' rajâ, kèng ta' acèthak macan. Orèng towa bulâ ngoca', "Na', jârèya sèkep sangkolan." Hah, adhu, mogok nèka mon towa, Non. Ora' nalè'èr mara oto' sampè' sè ngèjhung. Dhu, pon ta' rang-korang è malem mangkèn, tarètan, ta' èngghi. Ya Allah. Nyamèlè bân yadâ'ân roma bân ya. Èsampadâ engko' bân. Engko' kella ngoca' ka bân. Bân sè rocè. Lèbât bân è roma bân, ya mon ta' èsampat engko' bân. Arapa orèng? Pegghel ko'. Ma' pegghel jiyâ bâdâ iyâ. Kan bân sè ngoca'. Sapa? Kan bân ghellâ' sè ngoca'. Bâ tokar. Sing la dâ' iyâ ta' bâgi tandhâ. Atokar bi' sapa? Pegghel ko', Di. Bâ tokar bi' sapa ma' ta' temmo? Tokang beca'. Tokang beca', Di. Bâh, arapa tokang beca', ya? Engko' kan dâri Maron. Toron neng è Malasan ko', Di. Budi neng è toko la ko', Di. È toko la ko', Di. È toko la. Ella, ella. Orèng Islam rèya kodhu sabbhâr. Karena mon orang sabar itu dikasih Allah. Itu namanya orang Islam. Cermet engko'. Bâ iyâ la tao jhâ' engko'. Cermet. Arapa sanggun tokang beca', ya? Engko' dâri Maron. Ka partellon Malasan. Engko' atanya. Lèbât bungkong. Bâ iyâ, iyâ, iyâ. Iyâ la tao. Dâri kanto ka Malasan sanapa, Ka'? Can. Nabâr. Ko' atanya. Atanya ongkosan. Iyâ. Terros bârâmpa? Ngoca' 10, Lè'. Ngoca' dâ' iyâ. Èberri' 5.000 engko' ètapoka. Bâh. Iyâ bâ'na sè kalèro. Lah, jârèya, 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 jârèya. Engko' rè kancana bâ'na, Di. Engko' rè kancana bâ'na, Di. Engko' la tao bâ'na kancana engko'. Engko' la tao, coma bâ'na nè posisi kalèro. Ma' abhilâ ka tokang beca' bâ'na, Di. Bâ, bâ, bâ. Mar, jhâ' moso'an, ra. Pegghel engko' pèssè neng sabâriyâ. Mangkana bâ'na dâri Marot. Dâri Marot. Lèbât bâ'na Kalenang. Kalenang. Sampè' Kecamatan Tegalsiwalan. Yo. Sampè' dâpa' ka Malasan Kulon. Dâpa' ka Malasan Kulon. Arèya engko' kan jhânjhi 10. 10. 10.000. Iyâ. Engko' aberri' 5.000, engko' ètapoka. Soro sè pegghel. Iyâ, bâ'na sè kalèro. Ma' kalèro, ah. Jhâ' engko' 10 bâ'na èberri' 5.000. Iyâ, ta' bisa, pagghun ko' bhendher, Di. Nah, iyâ, arè pagghun bhendher. Arè mon orèng ghendheng, iyâ, bâ'na rèya, la. Bâ'na sè ghendheng. 10. Iyâ. Èberri' 5.000. Èberri' 5.000. Kan korang 5.000. Wah, ta' rèng mon sè nompa' bi'-dhibi'ân, jhâ' wâ'-duwâ'ân. Bâh, wâ'-duwâ'ân, Di. Bâ, bâ'na wâ'-duwâ'ân. Bâ, iyâ. Bi' sapa'an? Bi' sè andi' beca' jârèya. Bâh, tokang beca'na soro majâr bâ'na. Bâ, jhâ' non, sè rèng padâ nompa'. Bâh, iyâ bâ'na enga' jiyâ. Anu, jhâ' non ko' endâ' rogi. Bâh, orèng ta' osa ngajhâk. Kapan la dâri Maron bân dâ'enna' janjinya 10.000, iyâ, itu harus bayar 10.000. Ma' noro' nompa' mara. Mon ta' nompa' bâ'na jhâlân apa enjâ'? Sotto. Nah, jârèya mangkana orèng pabhendher. Malè ta' kalèro ka orèng. Maksod engko' pon la kadhung ajhânjhi sè aberri'â 10. Ah, harus dibayar 10. Berarti engko' sè sala. Iyâ. Anu engko' saporana, Kang, yâ. Iyâ, engko' èbâlâi rèya ko', deh. Yâ, deh, deh. Bâh, bâ'na sapora ka kemma tokang beca'na? Adâ' la. Molè. Iyâ, adâ' molè la. Lah iyâ. Setiap malam yang kedua termasuk malam yang terakhir. Bâ iyâ. Malam yang terakhir, salameddhâna termasuk nomer sèttong, ngamantani ana', maju pojhiyaghi, malar mandhâr èparèngana jhudhu seumur hidup. Mandhâr dhâddhiyâ kamantan sè sakinah mawaddah warahmah. Andi' momongan lakè' kalabân binè', dhâddhiyâ na'-kana' sè soleh bân soleha. Soleha. Abhâktè dâ' rèng towa sè duwâ', aghuna bân bhângsa bân aghâmana. Nah, justru itu. Iyâ. Malar mandhâr kabudhi arè parèngana salamet sadhâjâ, iyâ, kalowargana Bapak Surya. Sè kamantan sè duwâ' ma'lè ceppet andi' toron. Iyâ. Jhâ' nya'-bânnya'. Bârâmpa? 12 bighi' bhâi. Bârâmpa taon jâ, Di? Yâ, ta' tao. Mon pas 12 bighi', Di, yâ nyongngo' rèng anu, Di, padâ berarti rèng asellep, jârèya, Di. Mon mengandung Marmuji, bân. Arè kan jhâ' non Surya rè toronna Marmuji. Iyâ, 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 jhâ' tako'na, wa', tako'na. Oh, iyâ, iyâ. Bâ'na jhâ' teng-merteng malolo, ra. Di, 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 Di. Engko' dâ' enna' rèya nyarè neng-senneng, Di. Iyâ la tao, mon bâ'na nyarè neng-senneng, ayo cari hiburan bi' engko'. Bârâmma molaè ghellâ' kan jung-kèjungan neng è dinna'. Jung-kèjungan. Iyâ. Bâ'na ta' patè senneng. Engko' nyarè nuansa baru. Nuansa baru. Bâh. Maksudnya bâ'na nuansa baru cari nyanyian. Lagu dangdut. Dudang. Iyâ. Dangdut. Iyâ. Tapi dangdut itu kan bermacam-macam dangdut. Bâh, iyâ. Ada dangdut koplo. Iyâ. Ada dangdut modern. Modern. Ada dangdut seperti Sambro. Ah, padâ religi nga' setia. Ah, religi nga' setia. Iyâ. DJ. Itu kan bermacam-macam variasi. Engko' sè senneng rèya, Di. Dangdut sè berbau religi. Termasuk membawa dakwah-dakwah Islam. Nah, padâ lagu Banyuwangian. Padâ lagu Kendang Kentok. Bon, di Kendang Kentok. Sè dimma? Kendang Kempul. Lah iyâ, kèng sè nempo. Kendang Kentok. Ah, sè nempo kempul arowa tabu'en bârâ. Oh. Dhâddhi noro' kentok. Ah, setia dâ' iyâ. Iyâ, dimma? Ya, termasuk peragaan. Iya. Anggaplah langsung jadi. Oh, iya, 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 iya. Ah, engko' setia termasuk nguji bâ'na. Iya. Mon bâ'na minta dakwah, dakwah Islam. Iya. Itu bermacam-macam dakwah. Oke. Setia zamannya seperti hadrah. Sudah meluncur ke mana-mana. Sekarang sudah ngetren. Sudah ngetren. Iya. Tapi kesalahannya hadrah. Sekarang lagu yang sudah tenggelam belum diterbitkan kembali. Ah, kita sebagai seniman harus bisa menggalakkan kesenian yang sudah tenggelam. Nah, justru itu. Ayo. Ah, bâ'na tao judulnya? Apa kènè'? Enggak seperti Assalamualaikum. Tao? Iya. Tao? Oke. Apa, Di? Boh. Bâ'na bârâmma. Apa can bâ'na? Kok ngoca' dâ' remma ghuru, kan? Saompama, saompama. Iyâ. Arèya ghun coma paraga'an. Saompama. Assalamualaikum. Oh, iyâ bisa kok, Di. Bisa? Iyâ. Nah, sing apa? Nah, jadi kan, anu, lagun rèng Nanamoy, iyâ. Hah? Kan lagun rèng Nanamoy. Wah, iyâ harus. Iyâ, iyâ, iyâ. Walaupun, apalagi di rumah. Kalau ada orang yang menguluk salam, itu jawabannya harus tegas. Rè'-kerrè'en orèng mon sè ta' endâ' ajâwâb salam. Orang yang dinamakan orang Islam sedikit banyak harus menjawab. Iyâ, iyâ. Ah, yuk. Yo. Maju nih. Ayo. Ayo. Sing nyaman. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Itu jawabannya seperti orang nyanyi, Bro. Boleh iyâ, engko' kan la jawab, deh. Lah iya, jawabannya itu harus tegas. Disamakan dengan variasi saya. Iyâ la mara. Lah iyâ kan ente keddheng madheddheng, bâjâna ghi' ta' ètemmo mancela'an 10 kalè. Makan gendeng. Bâi, iyâ mon gendeng iyâ bâlâi, ta' tao kakancan gendeng ta' èbâlâi. Iyâ, la tao. Kalakowan. Iyâ, gun, mintar iyâ, mintar iyâ, tapè ta' tao. Iyâ la mara, Di. Kalakowan bânnè pèra' rèya malolo. Ghun dhâddhi penyanyi ta' kadhi kol-tokol. Iyâ, ayo. Makè la ta' alako rèya luar apa? Mècca' iyâ kalakowan. Iyâ, ayo. Iyâ, lako matton, iyâ lako. Èbâjâ, ta' enga' bâ'na, jâ. Cur, iyâ rè jhâlâghân, nangghâma, sabbhâr. Iyâ, bân pèra' jhâlâghân nga' jiyâ kan tar ketteng-metteng. Ta' noro' bâ'na ta' apa-apa. Iyâ, ayo. Oh, ta' noro' salam. Bilâ sè ajâwâb, Pak? Mara lagi. Arèya. Mara la. Arèya, dâ' iyâ, Bang. Nangès. Iyâ, mara la, sapa sè nangès? Ayo, dâ' iyâ rowa. Mara la, Di. Ma' cè' lèka'an, Bang. Iyâ, mara la. Mara la. Abi. Boh. Mara la. Iyâ, iyâ la, mara, mara la. Iyâ, tegas ya. Iyâ. Bisa mulai? Iyâ. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Petegas. Iya, maju, maju. Terkecuali saya tuh. Baru jawabannya. Oh, bilâ tanyang noro' tanyang. Bilâ tanyang noro' tanyang. Kabâlâ rassa bâ'na, bâ'na bânnya' rèng tao sè andi'na bâ'na tanyang, Di. Apa, ya? Suaran. Oh, iya, suara. Oh, iya. Yo. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Di. Apa bâ'na bisa maca pantun? Sèngko' bisa, poko' èbâlâi, Di. Teltak. Atel-ghâtel neng è cèthak. Teldhâ. Tel-ghâtel neng è dhâdhâ. Sip. Telbu. Atel-ghâtel neng è tabu'. Tella'. Assalamualaikum, Di. Waalaikumsalam. Nah, dia. Haji, ya. Mangkana mon orèng gendheng jangan minta sholawat, Bro. Mbok makè sholawat, mon sholawat mon nga' jârèya, Di. Nah, berarti goblok. Ya, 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 yo. Mon ghi' teltak ghi' bisa èjâwâb. Tel-ghâtel neng è cèthak. Teldhâ. Atel-ghâtel neng è dhâdhâ. Telbu. Atel-ghâtel neng è tabu'. Tella'. Assalamualaikum. Berarti gendheng. Tella' rè, Di. Iya. Makè bâ'na ta' kèra bisa. Sapa? Bâ'na bisa. Engko'. Yo. Coba, Bro. Enga' mè' ta' bisa, bâ'na, ya. Tegal Siwalan, nih. Bâ, iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Apa bâ'na bisa maca pantun, Di? Pantun apa, Hep, sè engko' ajâwâb? Teltak. Tel-ghâtel bâdâ è cèthak. Iya. Atel-dhâ, Di. Tel-ghâtel bâdâ è dhâdhâ. Ya, wara' la. Telbu'. Tel-ghâtel bâdâ è tabu'. Ya. Tella'. Tel-ghâtel karobung lala'. Nah, bârâmma? Karobung lala', ya. Wah, iya. Cari yang lain. Makè engko' bisa mon dâ' iyâ. Bisa. Mon tella' jâ bisa. Ayo. Maju. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Ji. Apa bâ'na, Hep, bisa maca pantun? Sèngko' bisa, poko' èbâlâi, Di. Telthak. Atel-ghâtel neng è cèthak, Di. Sip. Teldhâ. Atel-ghâtel neng è dhâdhâ. Telbu. Atel-ghâtel neng è tabu. Telkè. Eh, Di, ma' bânnè tella', Di. Nah, ya. Di. Kita sebagai pelawak penyambung lidah lewat kesenian. Di, Di. Hah? Bâ, Di. Telthak. Tel-ghâtel neng è cèthak. Atel. Hei! Apa, Ron? Apa sampai amunyi kue, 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 kue? Apa ghellâ'-ghellâ' rèya, bâ, bâ? Aduh, wah, wah, wah. Apa ghellâ'-ghellâ' rèya, ya? Woi! Apa bâ'na omong apa? Aduh, wah, ghellâ' mesti, wah. Mesti, mesti sapa? Anu, ana' Mustaji. Ji sapa? Jidur. Ma' Jidur. Jhâreng bân pas, duh, jârèya sè ajâwâb, Di. Nah. Telthak. Ghâtel. Neng è cèthak. Teldhâ. Tel-ghâtel neng è dhâdhâ. Telbu. Tel-ghâtel neng è tabu. Telkè. Enjâ' sapa monyi koak, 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 dâ' iyâ? Was, masyaallah, wa, Di. Rèng bân-embân aghellâ' ta' kadhâ' iyâ, Di. Ku, aghâbây malarat. Aghempa, aghellâ' ta' kadhâ'. Ana' ta' teng-teng, wa, Di. Ngembân ana'. Eh, aghâbây malarat, yâ, yu. Jârèya mon malarat, kan sapa malarat? Wallahi malarat. Apa, Cak Heri, wa, pènter? Boh, Heri bân sè aghâbây ana' jâ' takar ojhâng, Di. Oh, oh, oh. Iyâ, ta? Boh, bân, pellon takar kiri kan. Itu namanya orang goblok. Kalau orang goblok, kun diberi daya tak bisa jawab. Masih bân? Sapa? Bân bisa. Bân nyoba engko'. Sènga' mè' ta' bisa, bân, yâ. Mara, yâ. Iyâ, yâ. Bisa. Saksè, Ri, saksè, Ri. Iyâ. Eh, arè syuting, yâ, syuting, yâ. Yâ iyâ, sapa yang tak tahu? Mon ta' bisa marèn, ngala'aghi bâta. Duh, ma' sampè' cong macocong ra, bân. Bân membikin maluku. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa bâ'en bisa maca pantun? Pantun apa? Sokor èbâlâi. Telthak. Tel-ghâtel bâdâ è cèthak. Teldhâ. Tel-ghâtel bâdâ è dhâdhâ. Telbu. Tel-ghâtel bâdâ è tabu. Yâ. Telkè. Tel-ghâtel ghâru kakè. Peminta tolong aku, iyâ. Mangkana la, ta' lebur, jâ'. Di, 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 di. Apa? Eh, engko' rèng ghun di niat, di. Niat. Bâ engko' kan ghu' buru kan tang ana' ulang tahun, di. Eh, bâ' tarè enna' mon di' niat. Bâ, sè engko' kèng entar ka bâ'na nèko bâdâ sè tanya'aghi, di. Maksudda bâ'na? Engko' kan madâteng elektaonan. Terro madâteng artis sè dâri bârâ' kok, di, andi' kenalan. Oh, maksudnya ingin mendatangkan artis yang kondang dari Jakarta. Eh, kaghâbâyâ binatang tamu. Bintang tamu, bânnè binatang tamu. Hah? Bintang tamu. Iyâ. Ma' ngoca' binatang tamu. Binatang itu hewan, Bro. Iyâ. Mon bintang, itu bintang tamu termasuk tamu ya, Bro. Bâ'na bâdâ sè kennal neng è Jakarta, yâ? Bâ, bâdâ, nè. È Jakarta? Bâdâ. Anu, bân kami. Enggak, sekarang, enggak setia, enggak setia. Iya. Setia. D7. Seorang laki-laki yang sudah tenar, yang dari Madura Pamekasan, iya, yaitu Bang Valen. Tapi ndak kalau saya, kalau seorang laki-laki kurang seru. Arowa, Di, sè terkenal neng è KTI rowa, Di. Sapa? Neng KTI. Bânnè KTI, KTI rè pabrik. Bâ, jârèya. Oh, KDI. Iyâ, jârèya, jârèya. Nyaman sapa? Nyaman sapa? Hah? Nyaman sapa? Anu, To'ot Permatasari, wa. Oh, oh. Ah, iyâ. Oh, endi kok nomor teleponna? Yâ, bâ'na endi aku? Eh, engko' èghibâ bân engko'. Masa, eh? Èghibâ bân engko'. Eh, coba, coba telepon, Di. Hah? Telepon. Oke, Anu, bâdâ emok, emok. Mik. Oh, ma' emok, ra, Di. Mik, mik. Adâ', adâ'. Ah, mik kosong, adâ', adâ', adâ'. Ah, mon ngangghuy rèya ta' nyaman, jâ'. Harus dipegang. Mara, Hep, jhâ' bit-abit, Hep. Soro langsung panggil neng ghâriyâ, Can. Panggil iyâ, Can. Kabâlâ la. Iyâ, Ma'. Untuk Pak Uut, anu, ada panggilan ilahi dâ' iyâ. Nah, bâdâ, bâdâ, bâdâ. Kala', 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 kala'. Ah. Ah. Oh. Oh, oh. Wah, cè' padâna bi' dingko', jâ, Di. Hah? Padâ bi' dingko'. Arèya? Mungkin ko' nga' jârèya, kèng ta' celleng, jâ. Marapan, mungkin ko' beluk-beluk, wah. Wah, kèng, bâh, mon sè jârèya kan tadâ' kabellâ. Endin ko' bâdâ, dâ'-pandâ', kèng bâri' capo' ojhân bulus-bulus kabellâ. Wah, arowa bânnè kabellâ mik, tèkos. Kèng bâri' nyèksa, Di. Dâ' remma, Can? Anu, can nè'-binè'. Ah. Mik sampèyan ma' ta' odi', Mas, tèka, can nè'-binè'. Berarti sè kakel. Bânnè, bânnè. Capo' ojhân, Di. Oh, celleng. Can ko' ngoca' soro padâ iyâ, Bi'. Oh, setrum. Soro padâ iyâ. Ah. Jârèya cellep mik iyâ, Lè', can ko'. Oh, can apa? Mon ècapo' ojhân, kadhâng ker-ker, can ko'. Jârèya, mon terro odi'â, kosot cèthagghâ mik iyâ, Lè', soro padâ iyâ, Di. Cèthagghâ mik apa sènga', sih? Kita sebagai umat Jawa Timur pakai adat Jawa Timuran, sumrusu. Kalau kata-kata saru jangan dibawa ke atas panggung. Boh, tarèng mon bilâ lemmèk ngangghuy sakakel, Di. Ah. Setiap zaman ada gital. Ta' osa èpècèt, cokop èkosot, odi'. Oh, berarti ngajah digital. Boh, iyâ. Arèya, ya, ya, coba, ya. Coba, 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 halo, coba, halo, coba, halo. Set. Dah. Ya. Ya. Nah. Set. Dah. Mon halo jhâ' ngoca' seret. Apaan halo ma' ngoca' seret? Bo, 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 bo. Bo, bo. Oh, iyâ, Jong. Ya, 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 ya. Mangkana mon orèng gendheng nga' bâ'na, Jehep. Huh, masyaallah. Barten tadâ', barten. Barte tadâ', barte. Batre, bânnè barte. Onjhâ' ma' gendheng sara bâ'na, Hep. Oh, marè. Oh, marè. Mik almarhum. Marè, Hep. Jhâ' bit-abit, Hep. Mik almarhum. Bânnè penyanyi Raden Dewa. Bâ' dina mè' kalabung bilis. Adhu, abit mik. Siragin karya bhâi la. Hah? Bâ' soro dhetik, Can, ya. Oh. Iyâ. Oh. Hah? Anu, soro, mon arè ta' osa kosot, Can. Hah? Ai, mamonyè, Di. Hah? Ai. Ai. Ya. Oke. Selamat malam, selamat berjumpa kembali untuk gamelan Wiyogo dari Surya Family ditutup sementara, akan diganti dengan kedatangan penyanyi kita yang datangnya dari Jakarta. Siapakah dia? Pada malam hari ini, bintang tamu Surya Family, dialah Inul. Inul, Inul. Tu'ut Permasata. Oh. Tutut. Hah? Uut. Can ko' Tutut. Ma' bâdâ MC kopok, Di. Dia. Kopok. Dia adalah kopok. Bâ, dimma bâdâ penyanyi kopok, Di? Bâ, can kopok, Guru. Rè kan Kopok Permatasari. Siapa? To'ot can Uut. Oh. Oke, pada malam hari ini bintang tamu kita yang datangnya dari Jakarta. Siapakah dia? Uut Permatasari untuk Anda. Hei! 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 Oke. Untuk Uut, silakan. Hei! Duh. Kèdhi, ma' bâdâ Uut enga' binèna Durjai. Arè padâna Uut temmo parang sè bâdâ neng è lampu mera rowa berarti. È dimma? Arè iyâ. Arè kadhâng sè lèndhâ iyâ, Wati. Karo bânnè rowa. Iyâ. Bânnè ra. Adi. Adi. Arè bânnè dâri Jakarta, Di. Arè dâri neraka Jahannam, rè, Di. Oh, bânnè. Apaan ngari, Bon? Nah, untuk Neng Uut. Penyanyi ngambul. Bo, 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 bo. Ta' ollè, Jo'. Nah. Jess, bâ'na mè' tadâ' kontak ka bâ'na. Ta' ollè. Lucu. Aduh. Selamat malam. Malam. Si, ngerti? Mancilèt. Apa, Candi? Bâ'na ngoca' apa, Guru? Wah, selamat malam. Nyaot, Wati. Dâremma, dâremma. Malang. Bo, bânnè Malang. Kok jilân. Malang, wah. Neng Uut. Asli, asli mana? Asli Bâlâdhu, Pak. Boh. Ma' Bâlâdhu. Bânnè Jakarta. Kalèro, jadi. Bânnè Jakarta, Bâlâdhu. Ah, di Jakarta ada balado, ya? Oh, balado, di balado. Bânnè binèna Mardi, rè, bânnè. Hah? Serius, kok. Hah? Iyâ. Binèna Mardi. Bilân Raddin, ya, Ki. Huh. Cucu kemmè la. Aduh. Ah, untuk Neng Uut, ke sini, untuk menghibur masyarakat dan juga diundang dengan Bang Ustadz Wahab. Ya. Oh, ya. Iki Ustadz Wahab. Iya. Ayo, ke mik, ke mik, ya. Pak Haji, Mas Ustadz Dahab. Ma' ghenna', Di. Ah, Pak Haji, Pak Haji, Pak Haji, Mas Ustadz iku, Di. Ma' bânnya' kiyaèn. Ya, ta' la tao sè aomong ngene. Wah, mama tuh. Duh, tarètan kennalaghi. Kaulâ Pacara Surya. Aduh, malah, aduh, ya ampun. Surya apa acara? Apa perlunya, Mas? Bânnè, mon Surya kan ghântheng. Iya. Bâ'na nga' tèkos tacabbur. Ila Bilân Raddin ya, Di. Ah. Karena bân malem èkaghâbây beca' rosak. Oh. Bo, bo, bo. Ta' ollè, Jo. Ta' ollè ngampur. Kala' mèka. Terro kènè ngèdhâ'. Oke, untuk Neng Uut silahkan nyanyi. Dipersilakan. Iya. Mari. Iya. Silakan. Di, bit-abit tako' ko', Di. Engko' tako' èkakan èghâlunok bungkol, Di. Coba aghellâ', aghellâ'. Duh, Di. Neng Uut. Saya. Empiyan mon aghellâ', jhâ' bâk-bâr-lèbâr. Anu, coba mèsem sakonè'. Dodi. Ma' enga' mothak ka tondo, Di. Oke, silakan. Sengkau. Ayo, silakan nyanyi. Hadirin sekalian yang berbahagia. Inilah Mbak Tutut Tut. Uut. Bah. Mbak siapa? Mbak Uut datangnya dari Jakarta. Bismillahirrahmanirrahim. Selamat, iya. Di, Di, Di. Èlang pèssè ko'. DP la karè maso', Di. DP la karè maso', Di. Rogi ko', rè. Saya si putri, putri dâ' remma lagu. Ma' bâdâ penyanyi, kenyanyina dhibi' kaloppaè. Rajâ lu, Di. Dâ', aduh, dâ' remma kok, Di. Saya si putri, si putri sinden panggung. Datang kemari memenuhi panggilan Anda. Panggung ke panggung, saya bergoyang-goyang. Lupa lagi. Molè ra. Bân songghun deh. Penyanyi apa bânnè? Engko', Di, curiga ko', Di. Ella curiga ko', curiga. Arèya ma' kèta ajâs akal-pokal, ya. Siapa namanya? Uut. Oh, jadi Uut. Obu'en ma' dâ' sakalè sè celleng. Di, ma' bâdâ Uut nyelontote, Di. Iyâ, iyâ, mara, mara. Ah, dârma, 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 dârma. Iyâ. Ah. Ma' lè padâ mèlo. Iyâ, ghellâ' ngoca' ka engko'. Iyâ. Nè'-sakonè' Ibâng, karena satèya rèya cerita permintaan dari Bapak Syaikhul Bait. Sahibul Hajat. Termasuk Bapak Juragan Muda. Heeh. Ah, permintaan ceritanya. Heeh. Ah, cuman engko' bân bâ'na, molaè bâri' sampè' satèya. Ompama andi' kasala'an. Ah, saompama andi' kasala'an, terutama Bapak Kepala Desa, terutama Bapak Saiful Bait tuan rumah, iyâ, bân para tatangghâ kabbhi masyarakat dinna', anyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon. Sala omong bân sala tèngka dâri keluarga Surya Family, mènta'a sapora sè tadâ' bâtessa. Ah, tapè sabellunna, mon ka dâlem bân ko' maso'a ka dâlem roma. Iyâ. Jhâ' bân-sombân. Oh, iyâ. Ayo, areng-bhâreng. Iyâ. Bâ'na adhep dâ' dâjâ. Iyâ. Ajih neng tengnga. Iyâ. Ko' neng budi. Iyâ. Yo, konco èngghi sè gembira.